si benaken kebaktinta ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, Tuhan, tetap kami reh ngadap ngataken bujur ku adepenNdu si badia. I ja Bapa gejapken kami lias keleng ateNdu nemani kegeluhen kami seh paksa enda, itaruhkenNdu geluh kami lit kami i bas mejuah-juah. Enda me kami kerina anak-anakNdu Tuhan enggo pulung i bas rumahNdu si badia enda. Ate kami megiken kataNdu si rehna i bas Kam nari erkelang-kelangken serayanNdu pendeta kami. Mari Bapa, Kam si erdahin i bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak, gelah kataNdu si ialoken kami kentisik nari, o Tuhan, banci ringan i bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak, bage pe banci nambahi kiniteken kami, banci idalanken kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami enda. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i jenda pulung kami serayanNdu Tuhan i bas pelayanen kami. Ajari kami kerina i bas tugas kami sekalak-sekalak, o Tuhan. Lebih-lebih serayanNdu pandita kami si enggo ipercayakenNdu wari enda, lako nehken kataNdu nandangi kami kerina perpulungen. Urapi alu kuasa KesahNdu si Badia, o Tuhan, gelah kataNdu ipesehna alu tangkas ras terang man kami kerina perpulungen. Alu bage Tuhan, tambah-tambah kiniteken kami nandangi Kam saja. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi senina turang kami si lenga seh ku rumahNdu si badia enda, ntah i bas perdalanen, ntah i bas rumah denga pe Tuhan. Aturken Tuhan maka banci ia berkat kerinana, gelah radu ras kami megiken kataNdu i bas rumahNdu si badia enda. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, endesken kami kebaktin kami enda pemenana nari pertengahen seh kepundungina erdalan alu mehuli, kuasai lingkungen enda, gelah tuhu-tuhu kebaktin kami enda badia, Tuhan si Mada Kuasa. Enda me toto sembah kami, Tuhan, alamindu kami i bas kekurangen kami. Reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami manusia. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Kerja Rani si ipersingeti kita kerna pasu-pasu Dibata si tetap ngarak-ngarak pendahinta mulai benana nari seh ku pendungina. Sikejap maka simpar tuhu pemere Dibata i bas man banta i bas geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e. Dibata si merekensa ipasu-pasuna si nidahiken kita, seh maka rulih pendahinta iakap ulu gegehta si erbanca kita ngasup ndahiken dahin ras makeken ulihna. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata, Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Arah kebaktin enda, mari si pehaga Tuhan si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta si persembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Mari dage sipesikap ukurta guna ersembah man Dibatanta si Badia. Mari perpulungen tedis, rende kita ipandu song leader ras pemusikta. Mari rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 306, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Jahwe nari, Dibata si erkuasa, si mereken ulih pendahinta. Ras i bas Yesus Kristus si mpengasup kita mpersembahken kegeluhenta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna kekelengen Tuhan man manusia. AnakNa kal pe la itahanNa, tapi iendeskenNa AnakNa e man gunanta kerina. Adi AnakNa kal pe iberekenNa man banta, tentu iberekenNa nge kai pe man banta radu ras AnakNa e. Tersurat i bas Roma 8 ayat 32. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. I bas Kitab Ende-endenta nomor 354, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam ka si ermulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa ras gegehNdu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Pedah Dibata kerna persembahen kerjarani. Nina Kata Dibata, "Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage maka bahanlah kerjarani guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena rikutken pasu-pasu si ibereken man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kotandu. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda. Ula lupa. Ula lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Mari dage sipuji Dibata alu ras kita rende. I bas Kitab Ende-endenta 385, siendeken kari ayat 2 ras si peteluken. Pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sialoken ulihna bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken persembahen pengataken bujur ulih pendahinta, si mehulina erkiteken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng. Ngakuken kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Kekelengen ni Tuhan, mari siakuken kelepakenta alu ras kita rende. I bas Kitab Ende-endenta nomor 417, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man baNdu. Megegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Erpalasken Matius 6 ayat 25 nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu, ntah kerna uis si man pakenndu, ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata alu ras kita rende. I bas Kitab Ende-endenta nomor 110, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Pengogen Kata Dibata si pemena. Kata Dibata i bas pengogen si pemena enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul 24 ayat 17 seh 18. Enda iogeken secara tunggal. Kami erban sorana i jenda nari mari radu ras kita ndengkehkenca. Perbahanen Rasul-rasul 24 ayat 17 seh 18 bagenda nina Kata Dibata. Kenca piga-piga tahun dekahna aku nadingken Jerusalem, reh aku mulihken ku kuta e, guna nehken pemere man bangsaku, bage pe guna nehken persembahen man Dibata. Asum aku nehken persembahen e, kenca dung upacara pembersihenku, idapeti kalak enda aku i rumah pertoton, sanga si ndai labo aku i tengah jelma si nterem, janah labo lit keributen. Terjang jenda sehna Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu. Igejapken kami keleng ateNdu, pasu-pasuNdu kami. I bas kami enem wari enggo ndahiken dahin kami. Janah i bas wari pepituken isuruhNdu kami ku bas rumahNdu si badia, guna ersembah ras mpermuliaken gelar Tuhan. Terpuji Kam, Tuhan, i bas puji-pujin si enggo ipenangkih kami, janah tek kami, Tuhan hadir i tengah-tengah kami, Tuhan ras-ras kami, guna ngajar-ngajari kami, mpergegehi kami i bas ndalan-ndalani wari kami. Bapa, sentisik ate kami ngorati Kata Tuhan, erkuasa Kam i bas kami kerina, janah kemahenNdu si la serta pe, Tuhan si erkuasa i bas ia, gelah arah kata si ipesehna, tuhu-tuhu rehna i bas Tuhan nari, janah e jadi pergegeh man kami kerina. Terpuji Kam Bapa, endam pertoton kami, Reh kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si menjadi oratenta i bas Minggu Kerja Rani enda, ibuat i bas Keluaren, bindu 23, ayat 14 seh 19. Keluaren, bindu 23, ayat 14 seh 19. Sekali nari iulihi kami, Keluaren bindu 23 ayat 14 seh 19, iogeken kami man banta kerina i bas gelar Tuhan Yesus. Telu wari raya si mbelin. Rayaken telu wari raya setahun guna mereken kemulian man bangKu. I bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir, rayaken wari raya roti si la tama ragi, bagi si Kupedahken man bandu, ola pan roti, kai pe si lit ragina, kidekah pesta si pitu wari e. Tep-tep kali kam ersembah man bangKu, la banci la ibahanndu persembahenndu. Pestaken kerja rani, asum ibenakenndu rani buah pagendu. Pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pengkeri-kerin tahun, asum iperanindu buah anggurndu ras si debanna. Tep-tep tahun, i bas wari raya si telu enda ndai, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangKu, Tuhan Dibatandu. Ola ipersembahkenndu man bangKu roti si tama ragi, adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhenndu. Lemak asuh-asuhen si ipersembahken sangana wari-wari raya enda ndai la banci iahanken seh ku pepagina erpagi-pagi. Tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemena si iperanindu. Ola tanggerken anak biri-biri nteh pe kambing alu lau susu indungna. Terjeng jenda me Kata Dibata si ibereken man banta. Tema si ipeseh i bas Minggu Kerja Rani enda emkap pestaken kerja rani. Pestaken kerja rani. Salom. Salom man bandu nande bapa turang senina kami, si ikut pe kam menonton i bas live YouTube Moderamen GBKP, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Tek kami, maka i bas kam begiken Kata Dibata enda, Kesah Si Badia pe tetap si ngajar-ngajari kita kerina, alu bage ngasup kita ndalanken Kata Dibata, rikutken sura-sura Tuhan. I bas wari enda, minggu enda, tanggal 6 Juli, em i bas GBKP enda Minggu Kerja Rani. Kerja rani enda me kekelengen ni Tuhan, ibahan i bas GBKP enda guna mendukung program-program GBKP. Perbahan kerja rani enda me salah sada pendapaten GBKP. Jadi kekelengen ni Tuhan lit telu pendapaten GBKP. Si pertama emkap persembahan persepuluhen, si pedua persembahan, janah si peteluken em kerja rani. Artina kerja rani enda me bagian terpenting, bagian penting guna mendukung pelayanan i bas GBKP enda. Jadi, i bas wari enda kita ngelakoken kerja rani. Amin gia kekelengen ni Tuhan, kam kerina, ya, gereja-gereja si megiken live streaming enda mungkin lenga erbahan kerja rani, ntah enggo ka pe kam erbahan kerja rani, selamat kerja rani man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, i bas bahanta ndai Keluaran 23 ayat 14 seh 19, uga bangsa Israel ipersingeti oleh Musa, ketika bangsa enda erdalan denga i taneh Sinai menuju taneh Kanaan. Bangsa Israel enda erdalan denga dari taneh Sinai menuju taneh Kanaan. Janah pedah enda ikataken Tuhan erkelang-kelangken Musa, gelah bangsa Israel si babana pagi ku taneh Kanaan tuhu-tuhu ncidahken ia la seri bagi kalak si deban. Ya, la seri ia bagi kalak si deban. Lit ciri-ciri khususna bangsa Israel enda. Sebab bangsa Israel enda ipilih Dibata sebagai bangsa yang si ikelengina, janah sekaligus sebagai bangsa percontohan uga kin kalak si erkemalangen man Dibata. Sope lenga pe ia so i taneh Kanaan, i taneh perjanjian, si dum susu ras maduna, ipersingeti Dibata ia. Ya. Erdalan denga pe ia menuju taneh Kanaan, ikataken Dibata, "Adi seh kam pagi i taneh perjanjian taneh Kanaan, enda harus ilakokenndu." Kekelengen i Tuhan. Coba siukuri enda, lenga pe ia seh ku taneh Kanaan, tapi enggo lit aturen-aturen ibereken Dibata man bana, tandana ia bangsa si ipilih Dibata. Bangsa Israel enda bangsa badia si la seri ras bangsa si deban. Artina bahwa uga Dibata ingin memperlihatkan bahwa bangsa ia si enggo ipilihna tuhu-tuhu berbeda. Ya, la seri ras kalak si deban. E maka i bas bahanta enda ipersingeti Musa bahwa lit ciri-ciri khusus bangsa Israel. Si pemena ndai ikatakenna bahwa harus ibahanndu wari raya Paskah. Wari raya Paskah enda me tandana bahwa bangsa Israel enggo lepas i bas perbeben-perbebenna nari. Kai si menjadi perbebenna? Sieteh maka bangsa Israel enda kurang lebih 400 tahun iperbudak i Mesir. 400 tahun. Janah ketika Dibata enggo petandaken diri, maka perbudaken e ibebasken Dibata, ilepasken Dibata ia i bas perbudakenna nari, maka turah me kemalemen ate, amin gia kadang-kadang kemalemen ate si ibereken Dibata, lenga bangsa Israel ngasup ngantusisa. Maka kataken kami lenga ia ngasup ngantusisa, kadang-kadang kekelengen i Tuhan enggo icidahken Dibata tanda-tanda sengget man bana, i bas mbereken manna, i bas melepasken ia i bas Laut Teberau arah tentara Mesir nari, tapi la igejapkenna keleng ate Dibata e tetap man bana. Nggit denga kadang-kadang ia jungut-jungut. Ya. Man banta, nggit denga kita jungut-jungut. Yakin kami, kam kerina si menonton live enda bage pe perpulungen Kuta Siabang-abang enda, lanai bo nggit jungut-jungut bagi bangsa Israel. Kekelengen i Tuhan Yesus, i bas teruh Deleng Sinabun enda nari, tek kami maka kata Dibata enda seh man banta, ipersingeti Dibata kita arah uga Ia mempersingeti bangsa Israel, gelah min si inget bahwa adi enggo jumpa kita ras Dibata, lanai kita bagi kalak si deban si lenga nandai Dibata. Bagi si kataken kami ndai, ketika enggo bertemu dengan Dibata, maka kita terbebas dari perbeben-perbeben si ngiket kita. Ya, persoalan-persoalan si ngiket kita, sebab Dibata enggo membebasken kita bagi bangsa Israel. E maka si peduaken, adi enggo kita bebas, maka tentu sidahiken ka dahinta, ya. Nuan-nuan kita. E maka biasana adi kalak nuan-nuan pasti rani. I bas bahanta enda kekelengen i Tuhan, ipersingeti kita, adi rani kam erkiteken kam enggo bebas, maka inget ka Dibata. Ya. Inget Dibata i bas kam rani. Engkai maka perlu nginget Dibata? Erkiteken Dibata enggo mbereken kebebasen man bandu. Mungkin kita genduari enda la iperbudak bagi bangsa Mesir, tapi kekelengen i Tuhan Yesus. Kadang-kadang kita genduari enda iperbudak oleh keinginenta. Iperbudak oleh sura-suranta. Bage ka pe kadang-kadang kita diperbudak oleh sakit penyakit. E maka kekelengen ni Tuhan Yesus, adi sehat-sehat denga kita, ngasup denga kita ku juma, ngasup denga kita ncari, ngasup denga kita erdahin i kantor, i sekolah, i pajak pagi dan si deban-si debanna. Adi lit denga ulih pencaharinta ngataken bujur man Dibata. Sibaba persembahenta. Kekelengen ni Tuhan. I bas minggunta sekali enda minggu kerja rani. La kuteh tanggal piga siban kerja raninta sekalak-sekalak i bas gerejanta, tapi mari bawa yang terbaik kepada Tuhan. Ya. Ola kari siakap ketika kita membawa persembahan kepada Tuhan, maka kurang i bas kita, lang. La lit kekurangenna i bas kita, adi siberiken si mehulina man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, aku pernah membaca sada buku, ntah payo kari ntah lang, banci kari siukur-ukuri manjar-anjar. I bas buku kesehatan ndai, nina, kalak si mendonorkan darah, labo ia kekurangen darah. Kalak si mbereken darahna man kalak si deban, labo ia kekurangen darah, tapi erhulina darah si lit i bas daging kulana. Kekelengen ni Tuhan. Adi logikana, kuja nge sipikirken enda? Sibereken darahta man kalak, erjilena darahta. Kekelengen ni Tuhan, yakin kami ka pe, ketika kita memberikan yang terbaik kepada Tuhan, maka labo kita kekurangan. Tapi pasti akan dicukupkan oleh Tuhan. Sebab kai nina Matius 6 ayat 33, "Daramilah lebe kinirajan Dibata ras kebenarenNa, maka keperlunndu icukupken Tuhan." Kekelengen ni Tuhan Yesus. Tuhan labo pernah nggit rutang. Ya. Labo pernah Tuhan nggit rutang. Adi sibereken si mehulina man baNa, pasti iulihkenNa erlipat-lipat man banta. E maka, kekelengen ni Tuhan Yesus, ketika kita ndahiken kerja rani enda, siberekenlah si mehulina man Tuhan. I bas kalak Karo lit istilah kerja tahun. Ya, lit istilah kerja tahun. Janah kerja tahun kalak Karo labo ndarami sen, tapi engkeriken sen. Tapi engkai maka kalak Karo nggit erbahan kerja tahun? Erkiteken igejapkenna, si lit i bas ia e labo ia ngenca empuna. Kalak si deban pe, kai gelarna, kalak si deban pe harus ndat bagin kai si ialokenna. Kalak Karo, budaya Karo saja erbahan kerja tahun si memang engkeriken duit. Enda kita mere man Dibata, kekelengen ni Tuhan, mere man Dibata si nepa kita alu lias ate. Paulus ndai i bas pengogenta, uga ia memberikan persembahan. Padahal Paulus enda erberita si meriah. Tapi i bas ia erberita si meriah, ngasup denga ia mbereken persembahan man Dibata. Cuba siukuri, latih ka akapna, babana denga kang persembahenna man Dibata. Kekelengen ni Tuhan. Mari. Mari ras-ras kita mbereken persembahen si mehulina man Dibata. Sebab Dibata enggo mbereken keleng atena leben man banta. Bagi invokasiota ndai Roma 8 ayat 32, AnakNa si sada e pe enggo iberekenNa man banta. Anak si ikelengiNa e pe enggo iberekenNa man banta. Masa kita enggak memberikan yang terbaik kepada Tuhan? Kekelengen ni Tuhan Yesus. Kadang-kadang aku bingung ernin kalak Karo. Kalak Karo si adi nge enda. Adi kalak Karo si adi, kebetulan kami anak Gurkinayan, ya. Kebetulan kami anak Gurkinayan, janah barenda waktu kami kitik denga, melala denga rimo arah Gurkinayan. Janah kekelengen ni Tuhan Yesus si menarik, ban buena rimo ah ndai, ruh nina mamak orang tua kami rumah, "Nakku, Si kitik eng si ntebuna nina, si galang ah ndai la ntebu nina. Bage. Si kitik eng si ntebuna. Sebab galang ah ndai banci ban jadi takal. Tapi isugestinya anak-anaknya gelah man si la mehulina. Kekelengen ni Tuhan Yesus, erdibata kita ola bage, si mejilenalah sibahan. Ya. Erdibata enda ola si la mejilena sibereken. Bagi kalak Karo si dekah ndai, si bocilna em si ntebuna nina, padahal la mungkin, arah dalanna si kitikna si ntebuna. Mungkin. Pasti si galangna ah ndai si ntebuna, si mejilena. Sebab warnana pe pasti mejile. Tapi tek kami, ya, kam si mbegi-mbegi kerina perpulungen si abang-abang enda bage pe penonton live streaming GBKP memberikan yang terbaik, labo bagi kalak Karo si dekah bagi si kataken kami ndai, si kitikna si ntebuna. Bage. Si galangna si mehulina, e maka elah sibereken man Dibata. Ndai iukuri kami kai kin ertina si abang-abang. Ibaca kami piga-piga narasumber Google ngatakenca, kepeken ja pe lit Tanah Abang enda, Jakarta lit Tanah Abang, arah Deli Serdang lit Tanah Abang, janah Tanah Karo ngenca lit si abang-abang gelarna. Berarti ganjangen sitik asa abang e. Berarti kerja ranina pe pasti ganjangen pagi asangken si deban, sebab ia abang. Yakin kami, kerja rani enda, pesta kerja rani enda pasti meriah pagi. La pagi galangen man, kai gelarna, man pembicara, man artis asangken man Dibata. Sebab genduari enda kadang-kadang kekelengen ni Tuhan Yesus, gelah banci meriah kerja rani e, siundang ka artis. Man artis ah ndai 7 juta, man gereja 3 juta ngenca. E maka, kuari ku lebe enda, man Dibatalah si mbereken, si galangna ola man artis, ya. Harus man Dibata si galangna. Jadi kekelengen ni Tuhan Yesus sebab kai? Sebab Dibata enggo mbereken si mehulina man banta, AnakNa Yesus Kristus, em si mergana iberekenNa man banta. E maka mari sibereken ka si mehulina man Dibata, maka tek kita, ya, kemalemen ate tetap ibereken Dibata man banta. Selamat kerja rani, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. O Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, i bas jam si kentisik enda enggo banci ibegiken kami kataNdu. Uga ipersingetiNdu kami Tuhan, arah Kam persingeti bangsa Israel, amin gia bangsa Israel ngasuki taneh Kanaan, tapi tanda-tandana ia bangsa pilihen Tuhan, isuruhNdu ia erbahan kerja rani pagi kenca seh. E maka Tuhan, kata enda enggo seh man kami. Genduari enda melala sinuan-sinuan kami. Mungkin kami la ku juma, lit kami i bas kantor, lit kami i bas sekolah, lit kami i bas perpajak pagi, melala genduari pendahin kami, Tuhan. Janah rani kami tiap wari. Adi perku juma ku rumah lit musimna, tapi tek kami, Tuhan. Kerina nge kami rani i bas paksana. E maka ajarindu kami, gelah i bas kerja rani GBKP enda, ngasup kami mbereken si mehulina man Tuhan. Maba page si pemena, em si mehulina. Ola isugesti kami diri kami, si la mehuli eng si mehulina, si kitik nang si mehulina, tapi ajari kami, gelah ngasup kami memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Terpuji Kam Tuhan, enda pertoton kami, reh kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, alu mehamat iundang kami kam tedis. Mari siakuken kinitekenta, bagi kalak Kristen ngakuken kinitekenna i belang-belang doni, ninta dage ras-ras. Dibata, ersibar kuasana, langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idup si muda-muda nari, si sokel iaman, terikar si Maria, si ngalami kiniseran, ngalami pemerintahan Pontius Pilatus, pakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, keteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, penuhlah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari enggo Ia pagi, nanaken si nggeluh ras si enggo mate. Kutek man Kesah Si Badia, Janah lit sada gereja si badia, sada kalak si badia, pengapimi dosa, nikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat ipersilahken kami kam kundul mulih. Sekalak-sekalak harus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu man bandu. Ulangen 16 ayat 16b. Tupung sisehken persembahenta rende kita ibabai organis ras song leader. I bas Kitab Ende-endenta nomor 445, siendeken kari ayat 1 ras seterusna. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita i bas pertoton sapaat. Ibereken kami kesempaten 1 seh 2 menit i bas kita ertoto nehken kerina pingko-pingkota man Dibata. Tek kita maka dialoi Dibata kita rikutken kinitekenta ras kita ertoto. O Tuhan Yesus, si manteki gerejaNdu i tengah-tengah doni enda, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab enggo icidahkenNdu keleng ateNdu, seh maka Kam nggit nadingken sorga si mulia bengket ku doni enda, ngenanami kiniseran si ialami kami. Janah Tuhan, Kam nggit ngaloken persoalen-persoalen kami, janah Kam nggit ngaloken penderitaan kami, janah Kam ngaloken dosa-dosa kami, seh maka Kam mate erkiteken kesalahen kami. Terpuji Kam, Tuhan, si enggo naluken kematen, si enggo mbebasken kami i bas kuasa dosa nari. E maka, i bas paksa enda, Tuhan, kami anak-anakNdu si erkiniteken man baNdu, enggo ertoto nehken pingko-pingko kami man Tuhan, janah tek kami, ialoi Tuhan pingko-pingko kami rikutken kiniteken kami. Terpuji Kam, Bapa, ertoto kami man baNdu, Tuhan. Karna gereja kami GBKP enda si enggo ipilih Tuhan guna erberita si meriah. Terpuji Kam, Tuhan. Tetap Kam si numpak-numpak GBKP enda, gelah megegeh ia, Tuhan, guna perberita si meriah, ndalanken kata Tuhan, guna nambahi kalak si erkiniteken, sebab enggo isuruhndu kami guna mperidiken ia i bas gelarNdu. Tek kami, Tuhan, maka GBKP enda tuhu-tuhu ipilih Tuhan guna erberita si meriah ku tengah-tengah doni enda, terkhusus man kami kalak Karo. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man baNdu, Tuhan, terkhusus GBKP Siabang-abang enda, si enggo menjadi tuan rumah kebaktin live YouTube Moderamen, Tuhan. Kam si masu-masu GBKP Siabang-abang enda, Tuhan. Pasu-pasundu kerina pertua diaken. Pasu-pasundu pengurus kategorial. Pasu-pasundu Nora Naras. Pasu-pasundu kerina si erdahin Tuhan, si enggo ipilih Tuhan i bas GBKP Siabang-abang enda, Tuhan. IkatakenNdu i bas Pustaka Si Badia, "Labo kam si milih Aku, tapi Aku si milih kam." E maka pergegehindu ia kerina, Tuhan, i bas mpermakani biri-biri si enggo iampekenNdu man bana i bas GBKP Siabang-abang enda, gelah arah pertua diaken kami, tuhu-tuhu GBKP Siabang-abang enda, Tuhan, ndatken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari, erkelang-kelangken pertua diaken ras kerina si erdahin i bas paksa enda. Terpuji Kam, Bapa. Bage pe ertoto pe kami man baNdu, Tuhan, karna penonton YouTube Moderamen GBKP, i japa pe ia ringan. Tuhan, mungkin melala persoalan-persoalan si ibabana, tapi tek kami, adi enggo ialoken kami Berita Si Meriah, maka nese-nese sitik persoalan kami, sebab Dibata enggo mbereken serpang pulah, bagi Dibata enggo membebasken bangsa Israel i bas perbudaken Mesir nari. Tek kami, maka kami pe ibebasken Tuhan i bas persoalan kami nari, maka ngasup kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, arah persembahen-persembahen kerja rani kami. Terpuji Kam, Tuhan, ertoto kami, Bapa, nandangi persembahen si enggo ipepulung kami. Tuhan si masu-masusa, alokenndu persembahen enda bagi bunga si merim i adap-adapen Tuhan, janah ipakekenlah persembahen enda guna pebelangken beritandu si meriah. Janah si tading i bas kami pe Tuhan ka si masu-masusa, gelah arah si tading i bas kami pe Tuhan, banci ka ncukupi keperlun kami rikutken sura-sura Tuhan. Ajar-ajari Tuhan kami. Bage pe Tuhan, ertoto pe kami man baNdu Bapa, karna Tuhan, perdalanen program-program gereja GBKP enda secara umum, terkhusus i bas gereja GBKP Siabang-abang enda, Tuhan si masu-masusa, gelah i bas program-programna Tuhan, tuhu-tuhu e kerina nambahi kiniteken ngawani perpulungen Tuhan, bage pe tama kemuliaan man gelar Tuhan. Bage ka pe Bapa, ertoto pe kami man baNdu Tuhan, karna Tuhan, ntah lit teman-teman kami, turang senina kami si sakit, Tuhan si pepalemsa, Tuhan, gelah arah ia ndatken kemalemen ate, ndatken kesehaten si rehna i bas Tuhan, ngasup ia tetap ersembah man Tuhan. Terpuji Kam Tuhan, tek kami, maka Tuhan si masu-masu kami kerina. Sentisik ate kami nadingken ingan enda, taruhkenndu kami kari ku rumah kami sekalak-sekalak. Mejuah-juah kami kerina, si nadingken rumahndu enda, janah si tading i bas rumahndu enda pe mejuah-juah. Terpuji Kam Tuhan, endam pertoton kami, reh kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sisehken persembahen ulih peranin si mehulina man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden si ibabai organis ras song leader. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 459, siendeken kari ayat 1, 2 ras si peteluken. i bas keriahen ukurta enggo maba persembahen kerja raninta, mari ras kita ertoto. Bapa si masu-masu kami alu erbage-bage pemere, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, si enggo ipersingetiNdu kami guna maba persembahen kerja rani kami ku adap-adapen Tuhan. Tek kami, Tuhan, maka i bas ulih pencarin kami lit kap sikerajangen Tuhan. E maka ibaba kami persembahen kerja rani kami guna mpermuliaken gelar Tuhan. IkatakenNdu i bas Pustaka Si Badia, "Babalah persembahen ku rumah pertotonKu, gelah i je melala pangan. Jenari ujilah Aku maka Kutalangi tingkap pemasu-masun, guna masu-masu Kam alu erbage-bage pemere." Bapa, i bas paksa enda enggo ibaba kami persembahen kerja rani kami. Janah tek kami, ipasu-pasu Tuhan persembahen enda, guna ncukupi keperlun GBKP enda guna pebelangken BeritaNdu si Meriah. Tuhan, ertoto kami, nandangi kerina gereja GBKP belang-belang Indonesia enda, Tuhan, si maba persembahen kerja ranina man Dibata. Tek kami, Tuhan, maka ialokenna kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Sebab ibabana benih kiniulin, Tuhan. Tek kami genduari enda, maka adi isuan kami taneh alu benih, maka iberekenna si mehuli man kami buah kai si iperani kami. Janah adi ibaba kami persembahen kami kerja rani kami man Dibata, maka tek kami, ialoken kami ulih si mehuli si rehna i bas Tuhan nari. Terpuji Kam, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina GBKP, gelah tetap i japa pe ia ringan tuhu-tuhu ndalanken persembahen kerja rani enda bagi si ngena ate Tuhan, maba si mehulina. Alu bage Tuhan, malem ate Tuhan i bas ngidah-ngidah kai si ilakoken kami anak-anak Tuhan. Terpuji Kam Bapa, enda pertoton kami, reh kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari siujung ibadahta alu mehamat iundang kami kam tedis. Siperdiateken liturginta, tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu, alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari-wari si pepagi," kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Si pepaguhi perpadanenta, rende kita ibabai organis ras song leader. I bas Kitab Ende-endenta nomor 374, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Yesus, ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadiaken. Beriken kami cukup bas wari si sendah enda. Alemindu salah kami. Tapi olangilah kami aku si nari. Sebab kami ras kuasa, ras kemulian. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia, janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. Ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mbereken ulihna, janah kerina kam nggeluh i tanehndu alu mehuli. Amin. Si tutup kebaktinta enda ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, erasa mulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan. I ja Tuhan Yesus gejapken kami Kam hadir i bas kami erbahan kebaktin Minggu si badia enda. Tuhan, kataNdu pe enggo ialoken kami i bas paksa enda, ngajari kami, pepaguhi kiniteken kami. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu i bas kerja rani si enggo idalanken enda, gelah tuhu-tuhu erguna ku pebelangken beritaNdu si meriah bage pe guna pehuliken gerejaNdu. Alu bage Tuhan, reh paguhna kiniteken kami, reh ulina perdalanen gerejaNdu, reh ulina rumah pertotonNdu enda. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, Tuhan, ertoto kal kami nandangi serayanNdu si enggo ertugas i bas paksa enda, e me kap Tuhan pertua kami pe ras pandita kami. Mari Bapa, Kam tetap si ersemulih man bana. Pasu-pasuNdu pelayanenna Tuhan Yesus, pasu-pasuNdu kesehatenna, pasu-pasuNdu kerina anggota keluargana, lit kerinana i bas dame ras mejuah-juah. Pasu-pasuNdu pendahinna, pasu-pasuNdu pelayanenna. BerekenNdu tetap rejeki si mehulina, gelah alu bage Bapa malem kal atena erbapaken Kam saja. Kentisik nari sirang mulih me kami i bas rumahNdu si badia enda nari. Tuhan tetap si engkawali nemani kami i bas sisa wari enda, gelah tetap kami ndalanken bagi si ngena ate Tuhan saja. Gejapken kami nge Bapa melala salah ras dosa kami. I jenda mindo kal kami Tuhan maka ialemiNdu kerina, gelah katawari paksa e pe Tuhan metunggung kal kami igelari anak-anakNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap ertoto man Tuhan. Amin.